Hola, ¿cómo están? Espero que estén todos, todas muy bien. Hoy aprenderemos cómo decir fechas en guaraní, pero para eso también tenemos que aprender los meses del año, los números del 1 al 31 en guaraní. Ára papaha, calendario. Jasykuéra, meses del año. Jasyteĩ, enero. Jasykõi, febrero. Jasy apy, marzo. Jasy rundy, abril. Jasy po, mayo. Jasy poteĩ, junio. Jasy pokõi, julio. Jasy poapy, agosto. Jasy porundy, septiembre. Jasypa, octubre. Jasy pateĩ, noviembre. Jasy pakõi, diciembre. También aquí aprenderemos los números en guaraní. Uno, peteĩ. Dos, mokõi. Tres, mbohapy. Cuatro, irundy. Cinco, po. Seis, poteĩ. Siete, pokõi. Ocho, poapy. Nueve, porundy. Diez, pa. Once, pateĩ. Doce, pakõi. Trece, pa'apy. Catorce, parundy. Quince, papo. Dieciséis, papoteĩ. Diecisiete, papokõi. Dieciocho, papoapy. Diecinueve, paporundy. Veinte, mokõipa. Veintiuno, mokõipa peteĩ. Veintidós, mokõipa mokõi. Veintitrés, mokõipa mbohapy. Veinticuatro, mokõipa irundy. Veinticinco, mokõipa po. Veintiséis, mokõipa poteĩ. Veintisiete, mokõipa pokõi. Veintiocho, mokõipa poapy. Veintinueve, mokõipa porundy. Treinta, mbohapypa. Treinta y uno, mbohapypa peteĩ. Días de la semana en guaraní. Arateĩ, domingo. Arakõi, lunes. Ara apy, martes. Ara rundy, miércoles. Ara po, jueves. Ára poteĩ, viernes. Ára pokõi, sábado. Y vamos a poner la fecha, entonces, Encarnación, arateĩ, siete, jasy apy 2025 pe. Encarnación, domingo 7 de marzo de 2025. Asunción, arakõi, dos jasyrundy 2025 pe. Asunción, martes 2 de abril de 2025. Kambyretã, ararundy, tres jasypo 2025 pe. Kambyretã, miércoles 3 de mayo de 2025. Aregua, arapo, cuatro jasypoteĩ 2025 pe. Aregua, jueves 4 de junio de 2025. Ciudad del Este, arapoteĩ, cinco jasypokõi 2025 pe. Ciudad del Este, viernes 5 de julio de 2025. Colonia Paraná, arapoteĩ, seis jasy poapy 25 pe. Colonia Paraná, sábado 6 de agosto de 2025. Le faltó el D. También podemos poner de esta forma. Encarnación arateĩ pokõi jasy apy 2025-pe. Encarnación domingo 7 de marzo de 2025. Asunción arakõi mokõi jasyrundy 2025-pe. Asunción, martes 2 de abril de 2025. Kambyretã ararondy mbohapy jasypo 2025-pe. Kambyretã miércoles 3 de mayo de 2025. Aregua arapo irundy jasy poteĩ 2025-pe. Aregua jueves 4 de junio de 2025. Ciudad del Este arapoteĩ po jasy pokõi 2025-pe. Ciudad del Este, viernes 5 de julio de 2025. Colonia Paraná arapokõi poteĩ jasy poapy 2025-pe. Colonia Paraná, sábado 6 de agosto de 2025. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para mejorar y dominar tu pronunciación. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje. Les invito a seguirme también en YouTube, en donde voy a seguir alzando más palabras y más oraciones y mucho más contenido para ayudarle a mejorar tu pronunciación en guaraní. Aguyje. Gracias.